Aman Sarr jega yombeer waay, Sasara jega ngel waare. Les acclamations. Bonjour à toutes et à tous, ravi d'être là. Je passe mon salut à toute l'audience, à ceux qui sont venus écouter, à ceux qui sont venus prendre la parole. Je m'appelle Feressa, je suis là et je porte plusieurs casquettes aujourd'hui. Je suis là pour représenter les éditions Jérusalem. Je suis aussi là pour être présent pour mon ami et collègue Issa Damansar, avec qui je travaille et avec qui j'ai l'honneur de partager beaucoup de choses, qui est aussi mon collègue au sein de la même école doctorale et au sein de FIRI, la plateforme que nous avons créée ensemble. Je suis surtout ici en ma qualité d'enfant du peuple de l'eau et d'enfant du peuple de l'eau. J'ai quelques mots à dire sur l'œuvre et j'ai aussi quelques questions pour l'auteur. Je vais les lire pour vous, pour qu'on puisse partager ensemble plus tard. Le peuple de l'eau, c'est un poème fleuve, plus qu'un recueil, ou plutôt un poème bras de mer, pour ne pas omettre le sel qu'il porte. Damansar, par sa voix, fait écho à une multitude de voix que l'on découvre progressivement au fil de la lecture. Il est quelquefois auteur, quelquefois rapporteur. Il se fait quelquefois silence pour mieux faire écho. Il nous arrive de tomber sur un poème dans lequel un autre poème se trouve, un poème du peuple de l'eau, dans un poème du fils du peuple de l'eau. Ceci vient bousculer nos acceptions de la notion d'auteur, parce que plusieurs voix, autres que celles de l'auteur connu, prennent part au poème et se tissent différentes poétiques dans ce texte qui finit par être à l'image d'un tiwan. Le tiwan qui est si important aux personnes à qui Daman rend hommage. Cinq grands flux se distinguent dans ce texte. Il y a une vague contemplative du lieu, donc du Ganoun Kirel, dont un courant, le deuxième mouvement, s'adresse singulièrement à des constats, à la fois âpres et doux du peuple auquel sont dédiés ces poèmes, et de leur quotidien. Ensuite, comme partie d'un cœur, il professe quelque chose d'assez non conventionnel quand on parle d'écriture. Car ici, rien n'est réellement écrit, tout est énoncé. Et les signes jouent un rôle de symbole pour réactualiser une mémoire qui est encore en mouvement. Ceci vient encore challenger l'idée du processus d'individuation qu'occasionne l'acte même écrit. Ce texte est une œuvre collective. C'est d'ailleurs en cela que Peuple de l'eau est plus qu'une énonciation qu'une publication. Car c'est seul qu'on écrit Nateloa, de Namna, de la cantatrice, de Nyomoutabi, du Tokor, du Collier, de Hawadjilek, de Mamangage, etc. Etc. Le fameux mal de la capitale, où ce mal atroce de l'animal. Dites-moi, c'est quoi votre mal? La vie est dotée de haut et de bas. Il y a des bas plus bas que les bas des hauts et des hauts plus hauts que les hauts des bas. Dans les hauts du mal, les bas du mal, les fleurs du mal comme les flammes du mal, misérable est la vie de celui qui vit et qui demeure, pense dans le mal. Oui, la vie est dotée de haut et de bas. Parfois c'est le mal, c'est la misère, mais il faut y croire pour avancer. Surtout toujours déclamer et ne pas chercher la mort. Je vous remercie. Ces lieux de culture reconnaître. Ah, Blaise Senghor, bon, on l'a connu étant étudiant, on l'a fréquenté. Vraiment ça se perpétue. Alors, tous nos encouragements pour votre travail que vous faites au niveau de la culture. Bon, Issa, je suis son grand frère, donc vous verrez que je ne suis pas très aisé à parler de lui, mais juste pour témoigner que, en fait, c'est lui-même qui m'a rappelé un jour, comme quoi c'est moi que papa l'a mis entre les mains pour l'amener à l'école pour l'inscrire. Et depuis lors, je le suis, je l'encourage, je le surveille. Et aujourd'hui, vous pouvez reconnaître avec moi que c'est une satisfaction énorme que j'ai. Je ne dirais pas que c'est le bout du cheminement, juste peut-être arriver à un moment où on peut avoir espoir, qu'il peut aller loin. Et donc, on a toujours un peu mal compris son côté artiste qui fait un peu l'insouciance, puisqu'il est quand même d'une famille très rigoureuse, une famille traditionnelle, une famille de chefferie. Donc, on ne pardonne pas les erreurs, on ne pardonne pas l'insouciance. Donc, vous êtes toujours acculé à se forger, à aller loin, à travailler, puisque vous devez porter peut-être l'espoir d'une famille, mais aussi d'un village, d'un peuple. Donc ça aussi, je tenais à lui témoigner, à lui dire pour une façon de l'encourager, que c'est un cheminement qui commence et que peut-être on verra d'autres œuvres et on est très satisfait de la présence du public. Et on remercie tout le monde, c'est ça. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Donc, i ñaal ne xan ne i content na trop teew meeke na cérémonie de dédicace fane Issa Daman Sarr a fi'eena te concerné livre la te bindna a notin le peuple de l'eau, manam wiin we no maax ole, manam ino we ngen na no maax ole. Donc faam nga ka xam moom contenté waxirano paaf i moofanga bo ɓiyenga rimena Ñoƴor a bina livre la na leya na in wiin we miñano mbi'a na faam nga xeke te fina moom d'après we njangna discours meke na cérémonie fane fop en seereeranga livre ale moom wax dëgg yàlla a jega sens nu refna o ɓiy ñomin ka xano découvrir teen ka andonga refa kam o maaxole nda andireno. Donc a livre ale waxamo andno ten mais lakas ke te refnga a livre ale a janga jang prix concours Ibrahima Sall. Donc te reeɗu wiin mayu wa mbi'na genre concours pour concernant prix fanen roog fi te gagner in. Donc fam nga aussi ka refa in mbekte fa maak. Donc mi en tout cas personnellement j'ai tenu à être là parce que wax dëgg yàlla ɓiyo Ñoƴor a xewɗanga rek o refanga Ñoƴor rek na nongo buwa ɓaatit doole waaw roog na cooxta doole na teewaay fane wiin we a nanongo ɓaata ɓiyo ñomin ka doole. Nu ngiya meeke wiino wiin we meen na fierté um mete xupit ka doole te refnga tigi wa te foyitna yaay a foten faap a gi tokorum a gi maaxum a gi teɓum a gi faapum a gi ya'um. Donc vraiment in content na trop no teewale ke in teewan na Issa. In way encourager mi moom je suis pas trop poète mayim ke lira poésie vraiment mais ten particulièrement wasan wasitu nof la moindre extrait le moindre extrait qu'il fait vraiment na no jangta lirin parce que ana man nga nu kata leyna rek ino te leyana ke i mbaxeer na lay tena leya. Kon in way encourager lemanga fedam roxa fi te a fi a libre lakas. Bo roog a fadnin ma we andoona xan den ndef fierté in, te ref a Felwine Sarr, de andel na aduna fane, te ref a Fatou Diome, wiin we andel na aduna fane. In way ngeɗa roog yaal Issa, roog a fadnin ma o feet. To vraiment, comme ne président fane laynuta rek, c'est pas un petit poète o ndeɓa ref, mais c'est un grand poète. Donc nous l'encourageons et que inchallah i ngimanga, il ira loin quoi. Ah, merci beaucoup. Igimida koy a kimal leng ala andoona yee a kim a keɗo ref a kim a keɗu ref ten yaay ke keɗo keexu ya jafe-jafe jeex na nanga joge Ndakaru e no ngumba asni nena fede ngumba nanga joge Ndakaru e no ngumba asni nena fede ngumba nanga joge Ndakaru e no ngumba asni yidum nena fede ngumba nanga joge Ndakaru e no ngumba asni yidum nena fede ngumba. Fatou Maroki, Fatou Maroki e a binta dolloki jam jam nawali kulogo ƴeewa a ngas no maat o ngas na xaat bogoor ke ndap a ngasala inooxe mus idala o xe na jam ka misala ti keke ti keke mi fa neke roki ke moya mbir o gooro le gas njiidi lamne mama yaate ɗo ma o balka ɓeeke ren fagna mbanaka heɗama roog mo watka timme nanga joke jakaro e no ngumba gaski waliɗo nene feete ngumba nanga joke jakaro e no ngumba gaski waliɗo nene feete ngumba. Ok, jokkal ko ñaan nga nanga rek ko participer nga ko bokk. Lamin Sarr rek Lamin Awa. Ok, oui, madi ɗu cérémonie dédicace fane na livre ale Issa Sarr Daman Sarr i te leya teen affaire ñominka we i njukala den teen kino kiin nu andoona yee o ñominka refu man waagona ref na Sénégal paam nga tiyo fa refu fierté yo fa ref i njexa Fatou Diome i njexa Felwine i yakaraga Issa tamit xana ref fierté ni ñominka ni sereer fop i laam commencement ref i yakara an salanan ni xeƴa a libre ale a lakas a ndefit teen i content na mbolo fa nen teewna meeke yaali kamam ken teewna meen gestu fa ne de mbina teen i nannooxa den a paax i ken content na maak a ref o refo sereer refo ñominka te leye o moof i vraiment ken i ten i mbuɗun témoigner ten ley wiin we ga daal ten salanin a siktin i o ɓeef a refanga no jaf no njiriñ askan jaf no fa na ceeb no ñaap i paam nga salanin rek ni o yaale yoɓananin ke yoqna kene a reɗu ngidma fop daal. Parce que i njega yooɓe i njega den yooɓe to aussi leya no famille fe yumboona quoi. Siana ndefe Issa ñana miño kim tiken wo nama fiyo. Ok i ken joxu ana ja ma andoona yee o rimange teen i waxiro ñako forcer i andilwanga rek xano anga wo i jom waro fi fulla waro fi fayda waro fi ino fop a ñoƴor a ref ino kiin nu rimena ñoƴor rek andilwanga rek anaga i jom waro fi falla waro fi te leyexuma ten ref ga na jem mayum na sol yum na pioroɗum o gi'angaan i ano fi affaire artiste ano ole mayo xeke na xara ref na xara yo'nooxa bo ya andoona yee o comprendre angiran rek xano solnin ka i ndeeɗu fo ten bo i yakaraga keke i ngina xan ne xaƴa a waxata bo i ane kon oxey jeema bo i bo o waxino muñan na jem mayum i o gi'angaan o waxino muñan kaaxa to an ga xaƴa refe jem fane soom i na jexal lakas ka refna meen ka wana jiriñ to oxey paco jafum teen i in saɗakinan daal ten a ref quoi ken ref ke layewuma machallah merci. O fogole we na mbuuɗa ñomi kaɓi motivation voilà i simna nuun ndolana ref artiste Domou Sangomar ngar xane juste pour mbelakino di ñaal ne yoonit fo Daman o yoorina Issa fele xan ne Issa fe la mayna solo in way ngifnan roxoro. I ngeega wiin jamani mbelakin waan, même wiin wa ndefeer na wiin jamani sax xana mbelakin wiin, laam ndixi calel soom ten na rabda. I ngeega calel keke rabid'angiran a oxe Diba leya rek a rafani rabdange a an ga rafaya tirian ref. Donc calel ke rabid'angiran an ga calel ke tirian ref. Roxoro comme ne itam a mosa waaw, foox we teewa njoka njal, foox we teewa kede lema we ndeerna fo ten jam fop a teewa, gentan we, wete genitna, wete andiritna, wete foxitna fop a ngara madida bes i comme ne ndi daal ngifna we andoona yee itam den na njala, nu kiin a jala rek o saɗakino teen xan i ñaala gar o daaw keke Daman Sarr a daawna. Waaw, roxoro i mbelakin waan ino mboxu calel ke, ndaa keke te jala moom o an in mite maaxa ten o anduma mituma xa in way mosan wa ndixin ndiin ke te jalna fi ke te fina. Joko njal. Waaw, surtout ngoor ke, o kiin nu xeɗnoa rek gimeen, o gimna tax ka tiye jaaɓong, nu kiin a gimeena rek soɓkiram maxa wala soɓ xano wasin maxa wala garanga soɓkiram ma, o gim ten ref a cung ten na taxa tiya soɓom. Kon i fuutu ɓisiran calel tapale itam cootiran, il faut o jal fa yiifof o dako xoof nana ne wo koy laytuna a pina ke ngoɗe binig ke refoona rek, binig ke giya rek surtout ke andoona maitriser in gi'a o binangaan rek ten na lalta manam na fa lay fa ndaɓu daal lay xooxof, gi'a o leŋ moƴiramo andi xooxof, ndaa o nanga lay o lakas waxa may ke fiya ke juuma ka i nanu na fa lay fa ne no ko xe adwan na i ñaal ne xan ne to a fela ken weewu i ndixi ndili sa fele Daman Sarr a worin na i nana teen ka daal ga o gimi xoof a lala in na fa lay fa ndaɓu ndixi ndil roka njal. Paaka mosu ka parce que Issa o ndeɓo yaru ref a buwa maxuma anda mete doon na den xa anda wete foyit na yit to kene a jega solo no kiin o kiin andanga o poof a geyangaam rek a jeg na te nan na wo a jega ka andanga o jegangaan rek jombiram ino i sallanan te ɓaato a ɓaato baye xin fop naga njeg keke machallah alhamdulillah. Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. En tant que o ɓino sereer, en tant que o ɓino tudun, en tant que o ɓino ñoƴora te ref nak mérite parce que o kiin ke jalloona rek teno jexa i te feet ka andna yit ten feru na nduna le ndaa yit nu garna rek ref ka ref tooki we soɓoona meen machallah tabaraka rahman alhamdulillah. A ine salana tokor laam tokor a ref na mi e salana paax e to i njiya teen yakar to i content na parce que keke vraiment o ɓino ñoƴor a ɓaato geeno meeke a bind livre na andoona yee ino a binda nuun machallah in way salanan tike jofi mbamir machallah in way salanan waxey fa lay jërëjëf. Bismillahi rahmani rahim. Waaw, gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñuy waajur di kontaan ci bésu Issa Daman Sarr bi nga xam ne suñu rakk la. Donc sama papa Kémon Sarr ak mooy rakk pap mooy magu papam donc muy xale bu baax, xale boo xam ne il a toujours été respectueux, mës a bëgg ay jàng nag macha allah. Donc ñu ngi koy féliciter ci ouvrage am bi tudd Le Peuple de l'eau, di ko ñaanal yeneen ouvrage, di ko wax bon vent, ñaan yàlla sàmmal ñu ko, aar ko, musal ko te muccal ko. Ñu ngi koy bëgg a gis ci ay lauréats yu mag incha allah internationaux, ñu koy dégg fu kawe kawe kawe, am nañu yaakaar bu baax, ñu ngi koy ñaanal daal, di ko sant bu baax a baax, di ko souhaiter vraiment une très bonne réussite dans ses œuvres incha allah. Merci beaucoup. Asalaamaaleykum, ñu ngi gërëm ñëpp nag di leen di sant ba sant fu mu yemul, xanaa kontaan rek nag ba kontaan fu mu yemul, ndaxte sa doom di jàng ba mu egg ci niveau wi ba mu xam lépp nag ba tey ñu koy sargal, loolu sant yàlla la ak ñu koy sargal ak képp ku fi teew ku ne. Issa moom borom baax la, suñu rakk la, suñu rakk la, suñu doom la, ndax dafa teel a ñàkk waajur, mu nekk nag rakk bu set ci ñun rëkk nag, du wax du xippi ba xool la, nu mu mel nii noonu la mel, du xippi ba xool la macha allah laf cat, yal na ko yàlla lafal cat, yàlla sutural ko yiir ko ba lu ñuy ñaan yàlla yàlla yóbbu ko foofu, mu yokk nuwam bi ci kàttanu yàlla ak yonent bi ak yéen caméraman bi, yal na leen yàlla lafal cat sutural leen yiir leen. Merci waay. Yàlla fiyana den àjjana fi daw si ahla a njeɗa yéene sawar du dem madin nana dogal fane no yaalo xe ref nda keke yasamte ɓisa ino mal ɓisa ina ɓaatuwam maak iyo ten itam o yaalo xe a ɓaatin a ɓaat xam xam fane a ciino wot a mucɗin fa na cat. A yasam o yaaloxe daal a ɓisin bo i mbamir na samane i lay ke o faaxum fa i mbaseno neen faro to ngeɗanin o yaaloxe jam fa. Salaamaaleykum, man la Oulimata Sène, étudiante et en master 2 en sociologie et ancienne membre ou actuel membre de l'Union Minka UGB. Tey nag on est venu à la cérémonie de dédicace, comme vous l'avez vu, du livre de Issa Sandaman, qui est notre grand frère, notre ancien, qui nous a accueillis, protégés, tout autant que les autres membres du Minka UGB. Et aujourd'hui, on est là pour représenter tous les membres du Minka UGB, pour venir lui soutenir, lui donner main forte et aussi acheter le livre que je suggère à tout le monde d'acheter aussi parce qu'il parle du peuple de l'eau, il parle de nous et le livre est magnifique, quoi. Merci beaucoup. Mi Noël Fexe Sarr, Youssoufa Fexe Sarr, ref oxa na gëstuywa meke université, ref artiste yoɗnoxa na rap, ref tamit oxe andoona ga xane mi teewnu meen a Jimsane édition, te ref édition fane andoona ga deno mbeltu a Alpharouk édition pour wiin we a mbaax o mool i safele Issa Damane Sarr fane no peuple de l'eau to a tekiya foofi we. Waaw, i ñaal ne i njega contentement fa maak, i content na a paax to mi ki te ref rek premier pas ref, manam o jafo feraand ref a jega lakas ka andoona ga gimam ga xana ngar ga xana ndef teen nda ke jegna solo bo a jeg solo ten ref ga wiin we a ngara a seedey o andole fo o waaxole andoona ga o ten ref na Issa Damane Sarr, ten ref talent fane, xarañte fane, to wiin we a ngar tamit a seedey o moselo le na gimale te giman na, parce que a kima ref a kimale te giman na ñoomin koye fop fa u nuxa andoona ga rek me refoona foofi o ten wirwam. Waaw, laam ke te bindna a maya maye na ke te bindna fop kam safele waruwe na ke foofi we a ñoowa, ke foofi we a ndefna fa ke andoona ga o ten ref taar den, ke andoona ga ten ref ke adna a waaxna jangna den, to gimam ga a fi'an nete moƴna mosit. Laam témoignage ke i njena meeke wiin wa andoona ga i mboxe sax ke i ñoowa wala me i ngatna jeg fa ne da njena na ke te layna na ino mi a dalay yiif to gimam ga xew-xew lakas ka moƴna mbaax, ka moƴna mbel xana ngar ka andoona ga a seede ka seede o waaxole fa o andole refna no kiino xe fani safale te bindna. Waaw, pour mi a moƴa yaaj Felwine Sarr oxey teen na a moƴa yaaj o kiin manam jemu fane Felwine, laam Felwine Sarr tamit o ɓiy a ñoƴor o ref, Issa Damane Sarr a ref o ɓiy a ñoƴor, Fatou Diome a ref o ɓiy a ñoƴor, to o ɗeetluwaxanga wa fop a ndef wa ngatna maaxa a njeg talent na pin, to a pin faley fa na suteena rek a ref, faley fa na photo na ref. Kon a ndeɗanga na jamani ka andoona ga a pin jeɗe a waaxato xayana ndef ke xu to o kayan nu xa giyoona rek mete xatna fa mete refna kena ñoowa maxa fop o ten a nangu dajale ya kamum a ɓaatino warnit. Kon kete seedeya ten ref o moselo le taar fane fa o andona le andoona ga o ten ref kam ndund xiiran, to Issa a gara a ref o ndeɓ na Felwine Sarr fa Fatou Diome a ref na cafaka na gimam ga xana geeno a kiyana ka andoona ga itam waaw a kiini xooxum a ref ka ne Felwine Sarr a refitna o kiini xooxum, Fatou Diome a ref o kiini xooxum, te ref soña na ino we andoona ga fop maxa i ngatu. Joko njal, joko njal tigi, waaw joko njal, jaajëf, joko njal. Waaw meke xuptu, joko njal tigi waaw tigi waaw giro waaw a jega solo. Waaw ke giwuma ten ref ga ino we ngatna me i ngatna i maya wiin no saax o saax, no saax diina, no saax kim ñoomin kabi Souleymane Sarr sam rox yirmin, no saax calel i maya koora to a koora kaxa ino fat i mbi'an a ɗendoor rek. Waaw i njexe ma i ɗeeta o mbiño lakas ka andoona ga refe me i ndefna, o ɗeetanga we wirwama fop fa we jarwama fop a mbaaxa ndef a ɗendoor na wo bo an namo ñaaƴin ka fatam waro geeno bo o ref o njiriñ. Ni fox we wo na o njiriñ tamit na adna fop. Pour mi, discipline rek yoku, discipline soom ten waru je fa peut-être humilité quoi, manam fodini xooxof, jaɓ o jang. Waaw, ken sooma ref. Joka nuun a njal a paax, jaajëf, jaajëf. Yes, jaajëfate, salaamaaleykum. Maxey simna fop, waaw, ziare a tout le monde. Xane ref a ɓaatu a betu a ɓaatuna fop quoi, parce que xane actuellement on est très fiers en fait d'avoir été là, de témoigner li nga xamante ne gars yi, en certain moment, am na ñoo xamante dañu yaakaar ne lii c'était pas possible. Et vraiment, Issa a montré que voilà, lii c'est possible et autre chose est possible quoi. Donc on voit que voilà, lii c'est un début et ça doit inspirer tout le monde. Ñu xam ne affaire bi dafa yaatu, tout un chacun dafa war a trouver son chemin, topp ko dem. Et Issa, bon, certainement on peut faire des témoignages sur lui. Xam i andana pa i ndeɓa fo ten bo maak fo ten jusqu'à présent, in fo ten ngenu. C'est un gars humble. O kiyangan, tu penses certain moment o andangiran, tu dis que c'est un fou. Waaw, parce que a ƴeewa naga, est ce que le voyait, dit que est ce que wo ko fiyanena woda quoi. Mais nous savons que c'est un gars qui a quelque chose dans la tête, qui a quelque chose à partager. Et ce qui est intéressant, c'est que bon, comme ke den leya rek, daan we in ke de njalehina ten ref tabax o kiin. E mission fana ten Issa continuer a quoi. C'est-à-dire, en certain moment a jega solo i njeg xaalis, ndokwa mosu et tout, mais avant ka xa jeje ka adona ten ref i ngiin, i ngiin naxa koy ande no jale calel ka xa daan we mbidina na in bo ngina in xane a fonkaya in. Parce que actuellement we ndefna meke anda xan ref o sereer ñoomin ka we ngen na no maaxole anda exactement valeur ke i incarner a grâce à Issa. Issa nak savoir fana fa xam-xam fana daan we in a mbaasna meen tena perpétuer a, tena coota. Donc te ref fierté a ref a ɓaatuna in xane a waɗa daya Niodior, mais a gara bo meke Centre culturel Blaise Senghor te cexit meen nu ngi public fane ngarna ne dem mayitna. Et c'est vraiment intéressant, c'est une fierté et i ngeɗa lakas fi lakas a ɓaato teen na affaire ke moƴo yaaj quoi. Yeah, mais ngëm-ngëm rek, ngëm-ngëm fa gestu quoi, parce que ti i mbuxune rek doye quoi. C'est-à-dire, bon, faut pas dire que mi buwaam keke to gestu yo kireno. Il faut refin, refin, refin bo daawin quoi. Ke i leya moof teen ret bo te refa wo kene o jexangaan rek. Après nu ka waxatona yootu affaire ke ten na refikatam, ref ka tiro refa meen lijanteyata quoi, mais affaire ke ten na gar ka soɓiɗom. Donc kene a ref, il faut i ngestu yo, il faut i ngastike to aussi il faut affaire ke a yoon fo originalité, parce que ke i ndefna i mbasangaan doya wiin lakas rek, ça ne va rien donner. Après ref ka ref a ciñi wiin we rek, ref ka ref bon, comme ne leya no sirore rek o fof ka ref paal ke quoi. Mais o buganga ref oxe na gaya wala o ref quelqu'un de particulier, il faut o ferit ngoxof, o refa xa xoxof, pareanga nak o fer ka ɓisid lakas ɓaat na wo. Issa kene a fi'u, lakas fi lakas kene a mbi'u. Donc o kiino kiin na domaine fane refoona, y a rien je domaine fana o kiin a waxeer na exceller fadida un niveau où xano moofin nan no xam, te ref musique, te ref poésie, te ref théâtre, te ref danse, te ref journalisme, te ref nu ka te ref na domaine nu xa waawona ref rek. Si tu es sérieux, tu travailles, résultat jeg quoi, jeye sik. Yeah man, jaajëfate.